þegar Adolf Hitler hafði lokið verki sínu með bandamönnum, þá var sveitaþorpið. Æ, ég kallaði það sveitaþorp. Var borgin Bonn, höfuborg, gerða höfuborg Þýskalands, ekki Berlín. Enda Berlín enn í herkví. Og skipt með múr. Mr. Gorbachev, tear down this wall, sagði kúrekinn frá Hollywood. Við gríðaleg fagnaðarlæti beggja vegna múrsins. Og menn hófust þá bara að handa. Og þá var þessi múr brotið niður, stein fyrir stein, og fólk fjelst í faðma. En áður en til þess kom, og Sovjetríkin liðuðust í sundur, þá fóru allar stjórnar athafnir eftir stríðsárana fram í Bonn. Þorpinu Bonn. Sem enginn hafði vissi hvar var. Nema þeir sem að þekktu upprunasögu Ludwigs van Beethoven sem fæddist þar í kringu 1770. Annars var ekkert þar í raun og veru nema kráin sem Beethoven sótti daglega. Og fekk sér bjór þar að loknu dagsverki, en pípulögnu var nú ekki merkileg en svo að hann fekk blýeitrun blessaður við það og líka í Vínaborg. Þetta fyrir krufningu kom í ljós að öll líffæri hans skörtuðu litum regnbogans. Krufningaskýrsla Beethoven segir eitthvað um 30 blaðsíður, ég man rétt, ég lesa hana. Það er furðuleg lesning. En ég ætla nú ekki að fara út í læknisfræði hér. Heldur tala um minn sem er komin hér á skermin hjá mér. Það er birtast mjög smáar á einhverjum ástæðum. Þetta er glæsilegt hús og er í Bonn. Og úr því ég var að kvarta undan smæð myndana, þá var best að segja enn og aftur að við erum í leik. Leikurinn felst í því að Nonni aðstofamaður minn hefur valið myndir upp úr fjölda pappakassa sem eru hér. Já, þeir fylla eiginlega þrjá staði og minni lóð. Það er að segja þessa stundina. Það eru svona 20 kassar hér inn í stofu eða stofu nummer 2. Það eru afnægins slætti í bílskur, út á palli og þriðji
hlutin er í gámi hér efst á lóðinni. Nonni opnaði handahófi þessa kassa sem er hér í stofunni og er hún ekki beinleins til prýði en og valdi þar myndir, þessa myndir sem að ég er að tala um að sjálfsögðan samræðs við hérna þolanda þess aðna mig og við þó vorum að nú skildi að reynda minni mitt og það er það sem hefur verið að gerast hérna í þessar upptöku eða þessar blaðri ef ég mann þetta hús elsku börni mín og ég var best að minna rifja það upp líka að ég er að gera þetta fyrir ykkur elsku börn svo þau viti hvað ég var að stússast og stússa meðan ég var á brott frá ykkur hvað aldrei skildi verið að hafa einhver varð að vinna fyrir brauð og smjöri og er ég þá ekki að gera lítið úr hlut eigin kvenna minna í því máli en ég varð að gera mitt líka Jæja, þetta hús er eins konar Zoological Institute ég veit nú ekki hvernig það á þýðast á íslensku en segjum að það varði dýrafræði bæði að forn og nýju þegar gengið er inn í það þá blasa við ég man það náttúrulega ekki nákvæmlega risaeðlur og beinagrindur og spendýr af öllum stærðum og smádýr, flugur og eðlur og annað þýjumlíkt. En þar sem þetta var eitt voldugasta hús, húsið í þorpinu, skulum við segja, kalla svolítið stríðinstótt nýður sér með að kalla það Bonns þorp, þorp með Berlín, skulum við segja. Eftir stríð þá var nú bara öllu rutti liðar eða í geymslur og settur upp stólar og gerður úr aðalsalnum ráðstefnusalur. Og það komu saman góð hjartaðir, ef ekki kallaði það, fulltrúar bandamanna og þjóðverja til að skipuleggja endurreisn Evrópu eða bara heimsins. Væða sagt. Það var náttúrulega ekki hægt að endur nýja þessar 100 milljónir að hvaða var sem að dóu með einu með öðrum hætti í seinni heimstyrjöldinni. En það máttu nú fara að koma peningamálunum í lag og innflutningi og vöruskiptum og bönkunum náttúrulega, ekki? Og pólitíkinni og utanríkismálum og dattara. Og ef ég maður rétt á var Adenauer kanslari og aðalfulltrú Þýskalands. Ég veit nú hreinlega ekki hver var, ég hef ekkert stúdarað það. Hver var talsmaður bandaríkjana eða bandamanna? Ekki var að Churchill, hann falla. Hann tapaði nú kosningum svona skömm eftir að stríðinu lauk.
laun heimsins eru vanþakklæti eins og maðurinn sagði. Það getur hafa verið einhver annar ráðherra, forsetis ráðherra breyta. Kannski að vera æsinn á þér hérna. Alltaf gaman að ég rifja upp það sem æsinn á þér sagði einhverju sinni þegar var hún gamall maður, hann sagði þessi frægi orð An old soldier never dies. He just fades away. Og það sama má segja um stjórnendur af öðrum toga. Það með hljónsveitastjóra. They never die. They just fade away. Nú þessi ráðstefna eftir stríðs árana markaði djúp spor í endurreist Evrópu. Það geti alveg eins verið að þetta hafi verið upphafið af stofnun Sameinuðu þjóðanna. Ég bara hreinlega veit það ekki. Mér finnst það nú bara ekkit ótrúlegt. Því ég hugsa út í það. Eða eitthvað í þá veru. Þetta var allavega tímamóta fundur. Þótt fyrr hefði verið. Bara þeim hefði tekist að sprengja Adolf Hitler í loft upp í Úlfagreninu, svo kallaða, út í skógi. Hann kunni sko að nefna hlutina réttu nafni. Og þá hvarflar að mér því að hugur minn svo óreiknanlegur, ég ræði ekkert við hann. Að þegar ég var 12 ára þá var sýnd mynd í Kópavogsbíói og foreldri mínir tóku mig þangað með sér. Hún hét Fog and Night, já, allir það ekki. Svarthvít mynd, heimildamynd fangabúðirnar í Auschwitz. Og réttum stöðum í myndinni, höfum við sagt að fara hann á gólf og loka augunum. En ég gat nú kíkt á milli sætan og sá ýmislegt. Segjum bara stóran sal fullan af gyðingagliðrugum. Og svona. Þetta er eins og þegar við mamma fórum að heyra og sjá Madame Butterfly í Covent Garden þegar ég var 9 ára. Þá var mér sagt að láta mig hverfa nýr á gólf af því að Madame Butterfly þyrfti að fremja harakíri. Ég sá nú samt ímislegt milli stólana. Hvað það? Ég hef algjöra andstyggð á Adolf Hitler og öllu hans hyski sem aftur útskýrir af hverju ég valdi þetta verkefni Auschwitz. Að doktorsverkefni mínu. En nú er ég að tapa þræðunum af því að síðar eftir þessa ráðstefnu í Bonn þá var þessi salur því að þeir voru ekki vola margir stórir í Bonn og eftir að Bonn var gerð að höfuðborg, notaði fyrir ráðstefnur og tónleikahald
enda líka mjög læstu hljómburðu þar í þessari í þessu þessum aðalsal og þúsund manna sal og beinagrindur af risaeðlum voru komnar og held áfram að bíða betri tíma tíðar í kjallarageymslum og svo framvegis og í framhaldi af þessu er best að segja að ég hef haft átt mjög öflugt samstarf og mikið og langt við Bonn, borg og meðan hún var höfuborg og eftir að hún var bara Bonn. Ég átti vin og kunningja í menningarráðuneyti Bonn borgar og þeir voru alltaf að leita til mín að gera þetta og hitt. Þeir voru svo áhugasamur íslenska menningu. Og einu sinni sem oftar, löngu eftir þessa ráðstefni, þá kemur boð frá Bonnborg það að ég hef undirbúa íslenska menningarhátíð í Bonn. Og ekki þá fyrstu. Hvað ek og geri. Og ætla nú ekki að fara tíunda það sem að ég bauð upp á. En ég man að í bréð frá borgaryfirvöldum kom eftir að ég hafi kynnt helstu hugmyndi mínur að þessari hátíð. Að þessar tiltefnu hátíð þar sé að þá stóð í bréfi blessaður haldt áfram að senda okkur hugmyndir bara eins og mögulega getur því að þó við framkvæmum þær ekki alla núna þá getum við notað þær seinna eða yfirfært þær aðrar önnu menningarsvæði. Ég bara var ansi hress að heyra svona hól og ég verið hugmyndaríkur frá bara sjálfur höfuðborginni. Jæja. Í þessu samanbréfi var einnig óska eftir því að ég stjórnaði tólningum. Kollegi músikum. Bonn í hátíðarsal háskólans. En ég kem kannski að því síðar. Í hins vegar í dýrafræðisamninu sem við skulum kalla svo flutti ég, eða stjórnaði ég flutningi öðru sinni á tungskins eyju Atlaheimi Sveinssonar í konsertuppfærslu. Og þá var nú held ég búið að laga þetta ljósa sjódót sem sprakk í Bielefeld með tilherandi kvelli á miðri sýningu. Og en þetta var nú bara konceptið fast. En fór fram í þessu merkilega sal. Sum myndu segja bara, ég er svo vott. Í mínum huga, í mínum Auschwitz huga, og hatus huga gagnvart Hitler og hans viðhengi öllu, þá þótti mér mjög merkilegt að fengja stjórna íslenskur óperu
í þessum sögufræga stað. En tónleikarnir í kollegiðum músikum voru líka sögulegir. Ég fer nú ekki út í það, ég held ég hef gert það einhvern tímann áður. Þó veit ég það ekki, ég man ekki lengur hvað ég hef sagt og hvað ég hef ekki sagt. Ég er búinn að hugsa líf mitt í marga hringi. Að þá flutti ég meðal annars Adagio eftir Jón Nordal. Að við stöddum einhverju mikilmennum sem ég þor ekki að nefna. Forsetum og borgarstjórum og eitthvað svo leys. Og það tókst nú bara prýðilega, svo ég segi sjálfa frá. En það minnir mig á það að ég var að tala um virglana mína. Englana mína, að ég hef haft það til siðs, ekki siðs, bara sem reglu, að stjórna ekki tónleikum í útlöndum, síðasli, eða í 30 ár, öðruvísi sem að hafa í farteskinu íslensk tónverk, eitt eða fleiri. Og því hefur alltaf verið vel tekið af tónleikahöldurum. Og það hafa alltaf verið undantekningarlaust verið þrjú tónskáld sem ég hef snúið mér til eða valið til flutnings og það er Jón Nordal, Þorkell Sigurbjörnsson og Atli Heimir Sveinsson. Þannig að hafi einhver verið ötull umbjóðandi, umbóðsmaður þeirra á erlendu grundu, þá held ég að hljóta vera ég. Og eins með íslenskun hljóstuna, við settum það í lög hljóstarinnar. Að það hefði alltaf frumflutt eða flutt íslenskt tónverk á hverjum einustu tónleikum sem hljóst sér staðið fyrir og því var haldið til streitu. Ég þor ekki að nefna hvað þau eruðu mörg á 10 árum en ég giska á einhver starra bilinu 50 til 100 og það er meira en sinfoníast íslensk getur státað af. Ég held að þetta er bara að skera þetta Ísland aftan af þeirri hljónsveit. Við fullri virðingu. Ég held að eina undantekningin frá þessari þríeykis reglu Jón, Þorkell og Atli sé þegar ég flutti Sinfonía Piccola heitir verki eftir Jón Leifs í Karlovy Vary í Tékklandi. Annars held ég hef aldrei brugðið út af þessari gullnu vítringareglu þessa þríeykis. Þeir hafa fylgt mér, svo ég vitna mig við Sigur Pálsson vinn minn, þeir hafa fylgt mér líkt á skugginn eða þeir hafa fylgt mér eins og skugginn. Háskólinn í Bonn er að sjálfsögðu merkileg stofnun.
þar sem kollegið í músikum heldur sína tónleika. Og ég held að sé einhverja myndi hér þaðan. En mann eftir einu atviki, þar að segja sem ég vil nefna, það gekk nú á ýmsu í þessum íslensku hátíðum því að Íslendingar eru stóri í sniðum, vægaðu sagt, og kalla hann ekki allt ömmu sína. Það er þannig að þegar ég kem inn á, þegar við reyna þetta komin á hótel í Bonn, það sem við gistum, þá var nú sjálfur forseti Afganistan að þramma torgið og gangi í ráðhúsið. Það var nú gaman að sjá þann mann með sínu græna kufli. En þegar inni kom ég í hótelið einhvern kvöldið þá sé ég einu már situr þar með vini sínum sem ég þekkti ekki að aldrei séð og vissi ekkert hver var. Svo ég kasta kveðju og eina mál. Við höfum nú marga, við skulum segja marga kveðjun á sopið. Og það sem ég stóð nú að vali rithöfundana og þessu rithöfundamálþingi og hún slatti af íslenskum rithöfundum að það þótti mér skilt að segja eina má blessaðarvinnur viltu ekki kynna mig fyrir vinnínum, hvað heitir hann? Þá renna þrjárgrímur á eina má og hann veði ofsalega reyður svona innröf með sér og segir þettunum bara reynd dónaskapu Guðmundur. Þekkir ekki manni? Nei, ég er bara aldrei. Ég rétti manninum höndbín og sagði ég heiti Guðmundur Emilsson. Og hann heilsaði með virtum og blíðlega og sagði ég heita Arnaldur Indriðason. Indriða G. Þorsteinsson var vænt ég. Og ég held að Einar Már hafi haldið áfram að suða í mér í mörg ár þar á eftir og sagt að svona framkoma væri nú bara hreinlega hroki og ekkert annað en hroki. En svo ég ætti að þekki allar rithöfunda landsins, aðalega búandi ekstar í útlöndum. Nei. Arnaldur og ég erum bara bestu mátar. Ég veit ekki hvað Einari má gekk til. Ég þarf alltaf að vera að minna náða og pjöfum starfsökunum og þessum svakalega dónaskap sem að gekk við mig. En þetta er ekki búið. Síðan þegar við göngum upp stígan og ætlum að fara hvíla okkur við raunda, hittum við bara Thor Vilhjánsson. Vin minn frá því ég fæddist að klappast 26. Ég held að mér segja Margrét Indradóttir og Tóra hafi búið þá og glapast ég 26. Eins og það er foreldra mínir. Allá hennar man ég bara ekki eftir að vera til án Thors Vilhjánssonar og Margrétar. Það er bara svo einfalt. Og svo Skúlagötinu og svo framvegis. Og þau voru alltaf hér í sólskinn í garðinum og svo við. Svo ég segi við Thor, mikið óskaplega gaman að hitta á þig. Ég vissi svo sem hann væri þarna, þegar ég hafi gert tillögur að rithöfundum sem var þessa hátíð sem ég hefur beðið nú að skipuleggja. Og hann segi, já, Guðmundur minn, elsku hjartans drengur minn og hver er þessi fagra kona sem þú ert með? Þetta er nú Renata.
frá Tjekklandi, blessuð og sæl, kæra erandi, mikið eru þér fögur. Svo við fórum bara ekkert lengar, við hittum saman einhverju miðpalli og við bara sett þar var borð og þrý stóla og við settum bara þar. Og ég bara hóf mál mitt svona, Tór minn, blessaður, segðu mér nú, segðu mér reynund eitthvað á foreldri mín. Því að hún er nú að tengjast mér og fjölskyldu minni og er örgulega forvitin að heyra eitthvað um hérna foreldrar mín og Íslendinga almennt. Og hún veit hvað ég mikið álít á þér og þjóðir öll. Já, það skal ég gera mikið til gleði, sagði Tór. Og svo hófst bara einn tal. Og í hversinu sem ég gekk þjótt framhjá sem að vera uppfalta á herbyggjum þá var hnýtt í hann og beðið annan bjór og Tór hélt áfram að segja sögur og af Íslendingum og foreldrum mínum og öðru fólki hér á þessu skeri. Og þetta var einhver skemmtilegasta kvöldstund ævi minnar. Hún byrjaði nú hrapalega. Með því að móðga engavín Einars Más. En endaði með þvílíkum bravúr að Remunda sagði þegar við komum inn á herbyggið. Heyrðu Gummi, eru allir Íslendingar stórmenni? Og þá sagði ég, já, skáld og stórmenni. Og látum við hér falla niður frekari lýsingar á íslenskum menningarhátíð og við Guðmundar Emilsson að Bonborgar í eina tíð. Nei. Tór minn, svona lík ég ekki sögu af þér frá Bonn. Ég get náttúrulega halda áfram alveg út í það óendanlega að rifja upp sögur af þér. Við ferðum svo mikið saman. Einu sinni týndi ég Tóri flugvél. Við sátum einhverja fremstu rauðum flugvélnar. Svo segir Tór. Þeir eru komið, ég þarf að skreppa á klóið. Og einhver flugþjótt bent honum að fara bara aftast í vélina til þess að komast á klóið. Og svo þegar við lettum, þá fór ég að sveipast eftir Tór og skoði maður lengi á klóinu. Ég hafði nú lítið öxl og síðan að vara að heilsa fólki á leiðin á klóið og það vildu allir Tór hafa kveðið. Og heilsa honum og bjóða honum upp á glas eða bjóða ekki bjóða að setja niður hjá okkur og segja okkur sögur og svona. Maðurinn var svo óbáslega vinsæll hann Tór. Þannig hafa svo mikla útgeislun. Og þá Margrét, ég ger ekki upp á milli þeirra. Ég hringdi í Margréti í mörg ár. Og eftir að Tór dóm og alltaf að Margrét eins og stálfjöður og gaman að tala við hana. Ég hef óskaplega farar minningar af henni, enda er mynd af föðu mínum og Margréti að frétta stofun og klappast í 26 á Facebook síðu minni og hefur verið það til margra ára.
ásamt náttúrulega Stefáni Jónssyni og Jóni Múla og einhverjum fleirum séníum. En hvar var ég? Já, ég ætla að segja, get ekki skilið við tóð í Bonn. Svona stuttarlega. Ég segi við Bonn í þessu millahæða samtel okkar, þriggja, við um Íslands storminni. Við spyrum fyrstu Jón Indi að fara. Bara ganni, sjá hvað Tór hefði hann að segja. Það var náttúrulega margt og mikið og merkilegt. Svo segi ég, reyni ég ennþrekar á þolri Tór og segi, ég segi, hefur þú lesið Harmsögu og æviminnur eftir Jóhannes Birkiland? Já, sagði Tór. Hann var mikil minni, hann var stórskáld, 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 stórskáld. Og eins og var einhver skrípend, einhver rævill, ég man ekki hvað orð að notaði um þennan gagnrýnanda, eitthvað nýta í hérna Birkiland. Og ég hitti hann í Norrænúsinu og hann var eitthvað að reyna að horfa til mín. Ég horfði hann bara gegnum hann, virti hann ekki viðlits. Jóhannes Birkiland var skáld, mikið skáld, lífsskáld. Ég var bara döð þegar vegna þess að ég las Harmsögu og æðminnar, eða öllu þetta Jóhannesar, þegar ég var brúningur og ég komst við. Og ég á svo margar uppáhaldsögur úr æði hans að ég veit ekki hvar ég ætti að byrja. Einu sinni fór að til Kanada því að hann hafðist ekki við á Íslandi. Hann var bara of góður fyrir þetta land. Og átti ekki krónu, ekki nú tvær þrjár og kipti snjóþrúður og tjald fyrir það. Þá auðra í Montreal eða Toronto, ég man ekki hvort var, og tók bara lestina norður í rass og rúi. Og meðan vettur. Og ég nú búin að segja þess að sögur svo oft. Að ég fann að skálda allt mögulegt í kringum hana. En við skulum bara segja mína versjón á sögunni nema hvað hann tjaldar og í myrkri og vakna mig þó skup að jörðin skelfur. Og hann lítur út skurina og sér það að þar kemur blásandi einbreið með snjópló á undan sér og stefnir bara á tjaldið og hann vippaði sér út og þar með fauk aðlegan. Nema hvað góðhjartaðir indjánar á svæðinu tók hann og hjúkraðunum og þá sérstaklega ein indjánastúlka sem var príðað af fögur og góð og allt með alla græjur og úr því var bara hjónaband og síðar var Jóhannes Birkiland bara gerður að höfðingja flokksins og segjum bara hann hafi búið þar í velistingum það sem eftir var ævinnar sem alltaf höfði lýi en svona við sem ég sagði hann best og nú skulum við hætti að tala um íslenska menningarháttíð í Bonn. Góðir hálsar. Smáhugleging í stórum sal. Sal tónlistarháskólans í Köln.
segi nánar frá honum að hugleðingu lokinni. Þetta er tala 10. ágúst 2019. Hugleðingin er þessi. Var að enda við að tala við eina núlifandi verndar engil minn. Og hann heitir Jón Nordal. Og ég trú honum fyrir öllu og hann trúi mér fyrir ýmsu þótt að hann sé einstaklega dulur á vissan hátt. Maður botnar ekki í honum, bara aldrei. Maður kemst aldrei til boss. Það er alltaf eitthvað sem er ósagt. En eftir því sem við tölum saman í fleiri og fleiri áratíu kemst ég alltaf nær honum og græði á hverju símtali. Til dæmis þessu í dag. Ég trúði honum fyrir því, eins og ég trúi ykkur nú fyrir því og hef gert að ég vandræði með minni mitt og hugrenningatengsl. Og ég hef tekið upp á því í seinni tíð að staldra aðeins við þennan renning í hugrenningar tengslanum mínum. Og átta mig þá að því að þessi renningur er ofinn úr fjölda þráða ef maður stígur á einn eða tvo þræði þá er bara eins og kveikni ljós á öllum renningum og maður getur farið í norður og suður og austur og vestur alveg endalaust að það verður að halda aftur af sér. Í þessum hugrenningatengslum öllum. Ég sagði Jóni frá þessu. Þetta var að horfði til að vandra. Og við töluðum um það. Jón hefur líka svona minni. Hann man allt. Þá að minni sé nú ekki að fara að dabrast í seinni tíð að hann sagði. En hann man allt. Til dæmis kom það í ljós eftir ég sagði honum frá verndarenglónum mínum, leiðsögumunum, vitringunum mínum. Og hver eru þeir, spyr hann, og ég sagði, móðu mín, faðu minn, Jón Nordal, Þorkell Sigurbjörnsson, Atli Heimir Sveinsson, Dr. Robert Abraham Ottosson, Thomas Baldner og Leonard Bernstein. Það segi ég hann, en þú ertum bara eins og Guðbergur. Nú, Þórbergur myndi ég. Nú, segi ég, hvað áttu, hann átti svona lista yfir spámenn. Nú, spámenn eða vitringa eða leiðsögumenn, nema hans listi var ennþá lengri. Svo tölum við um það. Minn er ekki langur, það er vitringarnir mínur bara átta. Þá segi ég við Jón. En ég áttaði mig á einu dag í þessum hugrenningar tengslu mínum. Leið á ég stíð á hugrenningi minn. Að þú, Jón Nordal,
er eini vitringur minn sem lifir enn. Og ég áttu nú allra síst von á því að því að þú nú alltaf verið fremur svona veikburða líkamlega. Já, segi ég. Það rétt. Aldrei kvarlaði mér að ég þig gamalmenni. En nú ég eitthvað farin að dapra saman. Og það hryggi mig. Ef Jón farin að daprast. En svona þetta með Jón. Hann segir ekki vola margt hverju sinni. En það sem hann segir, það bara að setja pikkfast í heilanum á mér. Af því það svo merkilegt. Alveg frá því í hittanum fyrsta sinn 12 ára. Móður minni dáin, faður minni dáin. Jón Nordal lifir. Þorkell dáin, Atler dáin, Róbert dáin. Tómas Baldner dáin að því best veit. Ólegan út bænstæni. Svolítið skrítin tilhugsun. Eiga bara einn vitring eftir á lífi. En hann mér mjög kær. Við ákvaðum við skildum heyrast næsta þollarsmessu. Og fyrr, sagði Jón Nordal, ef þið langa til þess að hringi mig. Það ætla ég að gera. Því að hann bylins bað mig um það, hringi oftar. Ég veit ekki hvað þetta táknar, en þetta segir kannski börnunum mínum eitthvað mig.
Thank you.